Mientras algun ta sali, otronan ta drenta. Jennifer Arends Reyes awe a tin entrega su credencialnan tambe pa asina aki e por ta cla pa huramenta dia ocho di januari proximo. Nos a combersa cune pa asina aki splica nos mas di con ta mira e proceso aki. Con ta señora Jennifer? Awe a bin pa. Sí, como ai bon tardi, awe ainda mi tabata tin algun documento cu mi tabata kier a entrega y tambe na nos fractiemedewerker. Dus algun, bo ta bisa diligencianan ainda prome cu otro siman. Dia ocho ta cla pa huramenta of haci e belofte? Corecto, ami ta dus huramenta. E parti di caminda cu tin tog mi creencia. Dus asina einan nos ta cla p'e, p'e reto. Tin hopi trabou pa haci pa Aruba. Dus asina einan. Kico nos por mira di Jennifer den Parlamento? No ta prome bia cu bo ta den Parlamento, ya caba bo tin experiencia amplio den esaki. Corecto, ya nos di parti di avp nos ta trahando hopi duro na e momentonan aki tambe pa poniendo tur e puntonan cu nos ke wak y tambe cuminsa explora tambe Cual ta e posibilidadnan y wak kico tur di e proyectonan tambe cu nos ke mira realisa. Sigur den mi ambito caminda cu semper mi a labora ta e parti di enseñansa, semper e parti enfoke tambe ta e parti di turismo cu ta hopi cerca di mi curason, economia y tur e otro bo ta bisa areanan cu semper social, tur esakinan tambe hobennan cu ta cerca di mi curason tambe mi lo sigui traha sigur. Pa e bienestar di Aruba. E posibilidad ta keda cu kisas un cartera di minister tambe por bay pa señora. Corecto, esaki ta un posibilidad. Nos, segun mi awe ta cuminsa cu e negociacionnan. Mi persona, naturalmente, mi ta keda na disponibilidad di e partido na e momento cu nan ta bisa cu nan ta wak cu mester di mi experticio. Sigur mi lo ta dispuesto pa traha pa Aruba, sea den Parlamento of den gobernacion. Ey bo scucha cu señora Arends Reyes ta laga tur porta habri pa tur otro posibilidad cu por tin riba mesa. Mi ta Marco Espinosa for di Parlamento Aruba hunto cu Diego Lugo. Nos ta e prome den noticia.